Evet. Bugün de oluşumla çadır kampına geldik. Nereye geldik babacığım? Kalemlik. Kalemlik orman kampına geldik. Burada 2 gün çadır kuracağız. 2 gün boyunca tatil yapacağız. Şimdi çadırımızı kuralım, bir yerleşelim. Sonra devam ederiz. Hadi bakalım. Do you know when it called love, when two become one, and I felt like a boom in your arms I call home. Do you know when it called love, when two become one, and I felt like a boom in your arms I call home. It feels like paradise when your hands are in mine. It feels like paradise